Нилъеца мацӀалъ, нилъеца гьасдаги, досдаги, гъосдаги нахъасан абулебщинаби Аллагьас битӀуда гъосухъе щвезабулеб букӀарабани, гъо нилъеца абурав чиясул, цоцалъ гьадила хутӀулаанха нилъ. Разборкаби гуреб жо букӀунароан, сабруги букӀунарелъул гьадинаб мехалъ. Гьелцинги Аллагьас нилъер гъо бахчун буго, нилъер мунагьалги рахчун руго, цере рукӀарал умматазул гӀадилан дуца гьабураб мунагь дур нуцӀида хъванги батула гьечӀо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъее бокьун буго жакъа бицине мацӀ цӀуниялъул. Нилъее лъала кинабго жоха, нилъеца гьаб мацӀалсан унаха кинабго, лъикӀабги уна къватӀибе мацӀалсан, квешабги уна къватӀибе мацӀалсан. Гьелцинги хатӀабиха нилъеца гьаб Рамазан моцӀалъ гӀаги нилъего мацӀ цӀунизе хӀаракат бахъизеха бокьун буго нилъее. Щайила абуни, нилъеца гъо мацӀ цӀуничӀони, мацӀалъ гьабула гъибат, мацӀалъ гьабула бугьтан, мацӀалъ ракӀ борчӀула, ракӀ хвезабула чиясул, квешаб абула, лъикӀаб абизе рес букӀуна, Къуръан цӀезе кинаб бихьулаха мацӀалсан. Основной бакӀ нилъер ракӀ бугоха, ракӀ лъикӀлъани кинабго къаркъалаги лъикӀлъула, ракӀ квешлъани кинабго къаркъала квешлъула. Жибго гаргадзе биччан буго мацӀалъилаха, мацӀалсан нилъер унеб кинабго. Гьелцинги нилъее къваран буго мацӀ цӀунизе. Нилъее васият гьабун абула буго, нуж Аллагьасухъа хӀинкъайила. Гьанже Аллагьасухъа хӀинкъайила абураб жоялда гъорлъе кинабго жо уна. Аллагьасухъа хӀинкъарав чияс щибниги квешаб жо гьабуларо. Щай? Гьеб бугила, Аллагьасухъа хӀинкъи бугила кинабго лъикӀлъи жаниб бакӀарараб жо бугила Аллагьасухъа хӀинкъи. Гъода жаниб квешаб жо гьечӀила Аллагьасухъа хӀинкъиялъулъ. Цинги гьелъ нилъ Аллагьасухъа хӀинкъизе ккола. Нужеца тӀадчӀей гьабейила, гьединго абула буго Къуръан цӀалиялда. Цинги гьаб моцӀ буго Къуръаналъул моцӀ, Къуръан цӀалиялда тӀадчӀей гьабейила, гьединго зикру бачиналда тӀадчӀей гьабейила. Нилъеда лъала дуца мацӀалъ гьаб кинабго жо гьабуни, гьаб кинаб дуца тӀадчӀей гьабуни, мун шайтӀаналдаса бергьунила. ГьечӀони, бухьун бугеб шайтӀаналдаса гьикъуна. Ва бухьун бугониги нилъ къуна гъолъухъа. Гъолъ уже заранее нилъер нафса, нилъер жаниб лъун букӀуна, обидулъ хӀалтӀулаб эбелъа, нилъер жаниб букӀунелъулха лъун квешлъи гьабизеги, лъикӀлъи гьабизеги дуе гӀакълу кьун буго ишха нилъее. Дуца гӀакълу хӀалтӀизе гьабуни, дуца лъикӀлъи гьабула. ГӀакълу хӀалтӀизе гьабичӀо, нилъеца абула, цо квешлъи гьабурав чияс гьав гӀакълу гьечӀо вугилан абула, нилъеца абуларищха? Цо чи мехтун вихьани абула, гьесда гӀакълу гьечӀелалъе. ГӀакълу ун букӀун гьесулъа, мисалха нилъеца бачунеб. Гьелцинги нилъеца ккола мацӀалъ лъикӀаб гьабизе, квешалдаса цӀунизе ккола нилъ. Гьединго абулеб буго, инсан бергьунила гӀемерисев, шайтӀаналдаса бергьунила вуцӀцӀун чӀеялъухъ. ВуцӀцӀун чӀеялъ. Гьанже вуцӀцӀун чӀарав чияс квешаб абуларелъул. ЛъикӀаб абизе лъалеб гьечӀони, вуцӀцӀун чӀезе гӀаги лъайила. КӀалъачӀун чӀезе гӀаги лъайила, лъикӀаб рас абизе дуда лъала гьечӀони, лъикӀаб абизе дуца дуе тавфикъ нилъее кьуна гьечӀони, цин лъикӀалде мун кантӀулаги гьечӀони, кантӀизавураб мехалъ гъобги босула гьечӀони, хотя бы вуцӀцӀун чӀезе гӀаги лъайила. Гьеб мехалъги бергьуна шайтӀаналдаса. Ишги тун вугелъул. Муъминчияс, бусурманчияс рекъолила жиндирго мацӀ цӀунизе. ХӀакълъунго мацӀ цӀунарав чи шайтӀаналдаса цӀунилила, Аллагьас гьесул гӀунгутӀабиги рахчулила. Нилъер гьанже гьабсагӀат нилъер киназулгоха батӀалъи гьечӀо, нилъер киназулго дагьалищха нилъер мунагьалги ругел, дагьалищ нилъер гӀунгутӀабиги ругел, Аллагьас просто рахчун тун ругел. ГьечӀищха? Гьанже гьабсагӀат нилъеца мацӀалъ, нилъеца гьасдаги, досдаги, гъосдаги нахъасан абулебщинаби Аллагьас битӀуда гъосухъе щвезабулеб букӀарабани, гъо нилъеца абурав чиясул, цоцалъ гьадила хутӀулаанха нилъ. Разборкаби гуреб жо букӀунароан, сабруги букӀунарелъул гьадинаб мехалъ. Гьелцинги Аллагьас нилъер гъо бахчун буго, нилъер мунагьалги рахчун руго, цере рукӀарал умматазул гӀадилан дуца гьабураб мунагь дур нуцӀида хъванги батула гьечӀо. Цинги дуе гьаб мунагьалъухъ гьадинаб наказание бугила, хӀадурго наказаниеги батула гьечӀо. Нилъеда щибха батулабги? Нилъеца гьабулабго мунагь, нилъеда абулабго мунагьалъа тавбу гьабе. Дуцаго балъго гьабураб мунагь букӀа, гъоб тӀатун гьабураб букӀа мунагь гьабула бугелъул. Аллагьас наказать гьавичӀун тун буго, тавбу кьун буго, тавбаги гьабе гьеб мунагьалдаса. Лагьана кьун буго нилъее тавбу. Яги астагъфируллагьила абе, яги ракӀ бухӀа дуцаго гьабураб мунагьалда, бищунго лъикӀаб буго ракӀ бухӀани. Дур гъода ракӀ бухӀи буго, дуца Гъоб тӀокӀаб гьабичӀого букӀин. Гьанже мисалалъе, дуца просто мунагь гьабун астагъфируллагь, мунагь гьабун астагъфируллагь, мунагь гьабун астагъфируллагь рекӀана, гьеб жо Аллагь махсараде кквей буго гьеб. Нилъеца амма Аллагь махсараде кколаро. Гьелъ нилъ рукӀна, нилъго нилъеца махсараде ккола. Дуда тавба гьабулабгали ккола дуцаго, тавба гьабулаго вукӀунаро мун. Дуца гьабулабгелъул гъоб, цо нухалъ гьабулаго, кӀиго нухалъ гьабулаго, 10 нухалъ гьабулаб буго, цинги гъолда ракӀги бухӀулайчӀо. РакӀ бухӀизе ккола. Гьединго абулаб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Абу Гьурайрас бицараб хӀадис буго: щив чи вугониги Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев, гьев чияс жиндирго гьобол мадугьал кӀодо гьавейила, гьединго гьоболги кӀодо гьавейила, яги лъикӀаб абейила, яги вуцӀцӀун чӀайила. Ункъо жо. Бихьула, ахиралда кӀиго буго: вуцӀцӀун чӀей или лъикӀаб абе. Гьев вуго Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги божулев чияс гьабизе кколеб жо. Амма жого гьабичӀони, божаниги божичӀониги наказание букӀунелъул. Божаниги божичӀони наказание букӀунелъул. Гьелцинги наказание лъикӀаб жо гурелъул. Ахираталда бугеб наказание дагьабги квешаб бугелъул. Гьелцинги дуниялалдацин урчӀизе рес букӀунаго. Амма жого ахираталда урчӀуларо. Аллагьас нилъер кӀалалда печатги кьабун, нилъер лугби кӀалъазаризе руго. Щибаб нилъер лугбуца гьабунщинаб жоялъ нугӀлъиги гьабизе буго. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъеца ккола мацӀалъе контроль гьабизе. Ункъо жо бугилалъулаха, гӀажаиблъи гьабун гурин чиясе щолареб ункъо жо бугилалъулаха, тӀоцебесеб. ВуцӀцӀун чӀей, гьеб бугила гӀибадаталъул авал, вуцӀцӀун чӀей. Дуда мисалалъе, кӀалъазеги лъалеб бугони, лъикӀаб бицинеги лъалеб бугони кӀалъалаго, мун кӀалъай. Гьеб мехалъ вуцӀцӀун чӀей дуе кӀалъалев лъикӀ буго. Амма дуда лъикӀаб бицине лъалеб гьечӀеб мехалъ, дур кӀалъаялсан гӀенекканщинав чиясе зарал гурони гьечӀони, гьеб мехалъ дуе бищун лъикӀаб буго вуцӀцӀун гьечӀони гӀибадат гьабулев вукӀин. Дуе абураб мехалъ нилъее хабатӀалъи гьечӀо. КӀиабилеб бугила тавазугӀ, Аллагьасухъе хӀинкъун, цинги нилъер букӀуна гьачанги чиясе жуго кӀодо вихьула. Жуго тӀадегӀан вихьула, амма гъодин вихьизе гьечӀоха, вихьизе бегьуларо гъодин. Нилъеда нилъго ккола Аллагьасда цереги, цоги гӀадамаздасаги дун досаса лъикӀав вуго ракӀалде ккезе бегьуларо нилъеда. Нилъеда ракӀалде ккола дун квешав вуго, дуда ракӀалде ккола бугони, гьеб мехалъ мун стараться гьавула лъикӀлъизе. Мун бищун лъикӀав вугила абуни, дуда гъол квешалъал рихьула хутӀарал чагӀи. Гьеб мехалъ дуда ккола, жиндица мадар буго гьазда данде ккун. Дуцаго дуего справкаги гьабула, лъикӀав чи вугилаги абун, цинги тӀокӀаб дальше лъикӀлъизеги хӀаракат бахъуларо. Гьелъ лъикӀлъизе ккола. Гьединго Аллагь рехсейила. Лъабабилеб квешлъи тейила ункъабилеб. Аби Гьурайрат разияллагьу гӀангьу бицараб хӀадис буго: «Мин хӀусни исламил маръи таркугьу ма ла ягӀнигьи». Гьале гьаб жо буго бищунго гӀадамаца толареб жо. Бищунго толареб буго гьаб жо. Инсанасул, чиясул исламалъул берцинлъиялсан бугила жинда кколареб жо тей. Гьанже гьаб Рамазан моцӀалда хурхун абуни, гьанже моцӀалъул букӀунаха, асанаб бицун букӀунарищха? Гъоб кӀал гьавуралса жакъа къоялде щвезегӀан кквезе кквечӀев чи вукӀунари, именно гьагъасги бицуна гъолъул. Гъоб кквезе ракӀалда гьечӀев чиясги бицуна гъолъул. ГӀалимзабазул гъоде эргаго щоларо. Уже киналго обычный рядовой, цин сварщикас, цин машина къачӀарав чи, киналго чияс букӀуна бицуна гъолъул. ГӀалимзабазул гъоде эргаго щоларо. Гьале гьаб жо буго гъоб, гьаб жо буго гьечӀо гъоб, дуца дуе кколареб жо те, дур исламалъул берцинлъи бугилан гъоб. Кколареб жо бицине бегьуларо нилъеца. Гьале гьаниб буго хъван. Гьелъ нилъер бищун лъикӀаб буго. Лъалев чияс гъолъул бицине те. Гьанже машина къачӀазе лъаларев чи вуго мисалалъе. Пример, дида машина къачӀазе лъаларо мисалалъе. Дун машина къачӀазе бицине лъани, гьас абилес буго, мун щиб бицунареб абилес буго гьас дида мисалалъе. ГьечӀищха? Жинда лъалев къачӀ. Пример хъеца абе. Гьанже дица цо исламалъул бицунав, гьав исламалъул бицун мекъсаб бицине ккани, дица гьасдаги гьединго абиларищха? Мун щиб бицун, мун мекъсаб бицунаб буго, дуда лъаларо, лъалеца бицине те. Гьелъинги, хириял диналъул вацал, гьале гьаб жо, мин хӀусни исламил маръи таркугьу ма ла ягӀнигьи, кколареб бицине бегьуларо. Нилъеда тӀадаб жоги гьабун, Аллагьас тӀад лъурабги гьабун, гьеб мехалъ нилъее рахӀат букӀуна, нилъее бигьа букӀуна. Дуца дуе кколареб бицун гьечӀелъул, гьелъ дуца жаваб кьезе кколарелъул. ГьечӀони гьеб мехалъ щола СагӀудиялъе щвезегӀан. Долъул ургъел гьечӀев чиясха доба ккуна гурила абула, гьаниб щалеб кквечӀеб. Доберига що, доб гурелъ нилъее маяк. Нилъее маяк гӀалимзаби руго. Нилъее муфтиги вуго, гӀалимзабиги руго, Аллагьасе рецц, цониги нугӀал мекъсай ккечӀо, гьелъ нилъ гӀалимзабазда нахъитлъине ккола, СагӀудиялда нахъитлъине кколаро нилъ. Киб хъвамиги гъод, нечӀого киниги хъван. Нилъеде абулаго, нилъеда тӀад тарав чияс гӀенеккейила. Гьеб мехалъ битӀун ккола. Дуца жаваб кьезе кколаро. Гурони, гьеб мехалъ цинги гъо тӀад тарав чияс какулаги вугони, гъосу бицунаги бугони, цинги гъоб чӀоларелъул, жеги кӀалбиччан къвалъулелъ бицине бугеб. Бицуна, бицуна, гъоб лъугӀунаро. Гьеб мехалъ мун вукӀуна, кӀалги ккун вукӀуна мун, амма дуе кӀалалъул цохӀо вакъи тун батӀа расги щоларо дуе. Гьелъ гӀалимзабаца абурабги гьабун, нилъее кколареб гьаниб абураб гьаб кколаребги бицинчӀого ругони битӀун ккола, гьечӀони мекъса ккола. Мекъса ккани, мекъса ккараб жо буго, жужахӀалъув унеб жо буго мекъса. Кидаго мекъса, мекъса инав вугони, алжаналда витӀуларо, молодец вугилан. Гъосул ахир букӀуна жужахӀ. Гьеб мехалъ мекъса хьвадулев чиги алжаналда витӀани, витӀун хьвадулевги алжаналда витӀани, жужахӀ щиб бугеб? Гъоб гӀадада гурелъ Аллагьас бугеб кӀиябго, алжанги буго, жужахӀги буго. Гьелъ цинги нилъеца ккола кӀвараб куцалда хӀаракат бахъизе, гӀамалалги гьаризе нилъго алжаналде ине рес бугеб. Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб ниятги гьабун. Гьединго цере рукӀарал вализабазул, цинги Аллагь лъалел чагӀазул гӀадат букӀун буго, гъоз жидецаго гьабунщинаб хъвалеб букӀун буго къоялъ. Гъодин гӀадат букӀун буго, дуца гьабун къоялда жаниб гьабунщинаб хъвалеб букӀун буго. Щиб абуниги, абураб, гьабураб кинаб хъвалеб букӀун буго, ахиралцин къасецинги гъолъул хӀисаб-суалги гьабулеб букӀун буго. Вообще, дуца дурго нафсалъул хӀисаб гьабейила гьанив вукӀаго, Аллагьас гъове щведал гьабилелде, абун бугелъул. Гьелцинги гъоз гьабулеб, значит, дуца хъвала бугони, дуца квешлъи кӀванагӀан дагь гьабулелъул. Дуца гъоба нугӀлъи гьабулаго дуда данде тӀанчида. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъего нафсалъул хӀисаб-суал гьаниб гьабуни, нилъее бигьа букӀуна. Гъове щолелде дуда гӀезегӀан дурго лъикӀал гӀамалал гӀемерлъун ратула, квешал гӀамал дагьлъун ратула. Щай, мисалалъе, дуца хъвала бугони, дуца квешлъиги дагь гьабула, цинги дуда хъван рихьарадаса тавбуги гьабула дуца. Гьелъ нилъее цинги, нилъеца гьарулел мунагьал, дуда дуцаго гьабулеб гьитӀинаб мунагь бугониги гьитӀинаблъун бихьугейила, дуда лъаларилеб Аллагьасда аскӀоб кигӀанасеб бугебали. Лъаларого нилъеда. Нилъеда лъаларо Аллагьасда аскӀоб кигӀанаб бугеб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеца ккола гьаб мацӀ цӀунизе. МацӀ цӀуничӀони, нилъее ахираталда кутакалда мекъса кколаго. Дуца дуниялалдаго дурго нафсалъе хӀисаб-суалги гьабун, ахираталде ин дуе лъикӀаб бугила. Дуниялалда дуца дурго мацӀ цӀуни дуе лъикӀаб бугила ахираталда пашманлъиялдаса. Пашманлъизе вугелъул. Дуца мисалалъе гъибат гьабула буго, бугьтан гьабула буго, чиясул ракӀ кквезабула буго. Ахиралда цинги, мун цинги чисто гъода даимав чи вуго мун, примералъе. Даимлъана, ахиралда, ахир къиямасеб къо дуца абунщинаб дуе наказаниеги гьабун, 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 уже лъугӀана, мисал, дур лъикӀлъаби лъугӀана. Гьеб гьас щиб гьабулеб? Асул лъикӀлъабиги гьечӀо тӀокӀал, гьав нолалда вачӀун гулеган толаро. Бищунго ахир къиямасеб къо чӀого хутӀарав чи вугила, дуцаго лъикӀлъаби гьаруна дудаги ккараб, ахир къиямасеб къо щвараб мехалъ, дур кинал лъикӀлъабиги лъугӀун, дуе квешлъаби кьезе башлагьараб мехалъ, гьеб мехалъ цинги уже захӀмалъула. Гъосул квешлъаби нилъеца гъибат гьабурав, бугьтан гьабурав, зарал гьабурав чияс квешлъаби дуе кьезе башлагьараб мехалъ, гьеб мехалъ ккола цинги, вай аман хвелалъул чӀвалъейила ккола цинги, уже хун хадуб гъолъу бицун пайда букӀунаро уже. Гьеб мехалъ уже тавба гьабизеги заман букӀунаро. Просто хӀадурун ккола жужахӀалъув кидаго витӀиладай. Амма жиго цоги бугеб момент буго, нилъер киданиги Аллагьасул рахӀматалъул хьул къотӀизе бегьуларо. Муъминчиясул Аллагьасул рахӀматалъул хьул къотӀуларила абула. Кидаго хьул букӀине ккола нилъер. Амма хьул бугилаги абун кьотӀар гьабизеги бегьуларо. Аллагьас алжаналда витӀиларищила дун какги балев чи вугелъулаги абун, бокьа-бокьарабги гьабун гъодин букӀунаро. Аллагьас гъов витӀизе нилъее гӀемерал мисалал ругелъул рачун. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьелдаги тӀадчӀей гьабизе ккола нилъеца. Ибрагьим ибн Таймияс абулеб буго, РабигӀ бин Хусаймил абулев чиясда цадахъ вукӀана жив 20 соналъ. Гьаруха Аллагьасул чӀахӀиял чагӀи ругоха. 20 сунат рукӀана гъов чиясда цадахъ, жинда цо нухалъ рагӀинчӀелалда гъосдасан, дуца халаб 20 сунат дагьабги гурелъул, цо 20, кӀиго 20 гуро. Жинда 20 сунат жинда рагӀинчӀела гъосдасан, гьагъаб жо рагӀи сабаблъун Аллагьас гӀакъуба гьабизе рес бугеб жо. Гьанже нилъеда ракӀалде ккола, нилъеца гъибат гьабулел, бугьтан гьабулел, нилъеда ккола ракӀалде киналго нилъго гӀадан ругелла ккола. Гьанже цӀогьор цо рагьалъ вачӀун гъосда ккола киналго цӀогьалан ругелла ккола гъосда. Гьекъолде чи вачӀун гъосда ккола киналго меххарал чагӀи ругелла ккола. Щивас жиндаго боцуна, жив гӀадан ругела цогиялги, нилъедаса лъикӀал гӀадамал рукӀуна, нус-нус, азарал лъикӀал руго нилъедаса гӀадамал. Гьелъ нилъ ккола дозухъ балагьизе гьабулеб жоялъухъ. Цинги дуцагӀанцин гӀибадат гьабуларев чиясухъ балагьичӀогонха, гъоркье балагьичӀогон, досухъ балагьи, досдаса мисал босизе букӀине. Нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, инсан, нилъ гӀадав чи Аллагьас щай витӀарав? ГьечӀищха суал буго мисалалъе. Нилъ гӀадинав, кваналев, гьекъолев, цинги чӀужуги ячунев, цинги нилъ как балев, кин нилъ инсан гӀадав чи, нилъ гӀадав инсан витӀичӀищха? Нилъее бигьа букӀине мисал босизе. Гьанже нилъ гӀадал гӀадан гурев цоги чи вукӀаран, нилъеца мисал кин босулеб букӀараб? Мисал, гьечӀищха? Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъодинав витӀана нилъеца гъосдаса мисал босизе букӀине, нилъее бигьа букӀине. АсхӀабзаби, цинги гӀалимзаби, вализаби цере рукӀуна, нилъеда бихьула, гъоз гьабулабги гъозда нахъе лъуна, ритӀун ккола. Данде рахъани мекъса ккола. МугӀазица абулеб буго, Йеменалде аварагас, гӀалайгьиссаламас, витӀулеб мехалъ абун буго: «Я Аллагьасул Расул, жинде васият гьабейила». Аварагас, гӀалайгьиссалам, гъосде абун буго: «Дуца мацӀ цӀунейила». КӀиабиги абун буго гъос: «Жинде васият гьабейила». КӀиабиги абун буго: «Дуца мацӀ цӀунейила». Щай, гъо мацӀ бугила, мун жужахӀалде вачине сабаблъун ккезе рес бугеб жо бугила мацӀ. Гъолъ цӀалила мун гъове мацӀалъ. Квешаб гьабуни, нилъеда просто бигьа буго, нилъеда гьабсагӀат нилъ чӀаго ругелъулха. ЧӀаго ругелъул, гъо хун хадур рукӀунеб нилъеда бихьулеб букӀана, нилъеда бичӀчӀунаха кинабго, нилъеда гъо бихьуларелъулха. Амма жиго нилъ чӀаго рукӀине нилъее вообще бигьаго букӀуна гъоб. Нилъеца бокьухъ гъибатги гьабула, бугьтанги гьабула, нилъ пока чӀаго ругелъул. Дуе, мисал, гъибат гьабураб мар, бугьтан гьабураб гӀадамас расги духъе къисасги босула гьечӀелъул. Чанги дур лъайчӀун хутӀани, мун гӀадамас явулхула гьечӀелъул, кьабула гьечӀо. Дуда ккола цинги гъо мунагь, гьадинго жо бугила гъоб. Амма гъибаталъул мисал гьечӀищха бачун, 30 нухалъ эбелалъе зина гьабиялдаса бигьа бугила цохӀо нухалъ гъибат гьаби. Просто гъоб гьагъа мунагьалъул къабихӀлъи, инжитлъи нилъеда лъазе бокьани, просто сравнивать гьабеха. 30 нухалъ эбелалъе зина гьабиялдаса, зина гьаби бигьаяб бугила цохӀо нухалъ гъибат гьабиялдаса. Гьеб буго нилъеца чиясда нахъасан гъосие бокьулареб гъосулъ бугеб жо аби. Чиясда нахъасан гъосулъ бугеб, гъосие бокьулареб жо аби, гьеб буго гъибат. Нилъеца гьеб абулареби? Гьеб буго нилъер зикру бачин гӀадин мацӀалда ругьунаб жо буго нилъер гьеб. Амма просто сравнивать гьабеха, кигӀан къабихӀаб жо гъоб бугебалиги. Бугьтан буго, гъобги гъодинаб кӀудияб мунагь буго. Бугьтан буго нилъеца гъов чиясулъ гьечӀеб жо аби. Гъобго гӀадинаб кӀудияб мунагь буго бугьтанги. Гьелъ нилъеца абуларебиха, абулагури. Жибго гьагъаб мунагь гьабулеб мехалъ ракӀалде щва гьалагъаб, просто сравнивать гьабе, жинца щиб жо гьабула бугебали. Чанги букӀуна, хириял диналъул вацал, нилъеда ккола цониги чиясе бокьуларо адвокатлъун вукӀине. Бокьуларо цониги чиясе. Киназего бокьула жо абулевлъун, чи какулевлъун, гъоса нахъасан жо абулевлъун вукӀине бокьула киназего. Цо чиясул рахъ кколевлъун вукӀине бокьуларо. Гьанже мисалалъе, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда гьабсагӀат рагӀуна, гӀалимзабазул бицуна, какула, основной какулеб жо нилъеда лъалаха, нилъее балъго гуро, муфтият букӀуна, основной какулеб жо бугелъулха, основной гӀемерисел чагӀазда какулеб жо гьеб букӀуна. Нилъеда лъала цинги, гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалдаги рукӀана гъо какулел чагӀи, шигӀрабиги хъван. Амма гъол асхӀабзаби цӀодорал чагӀилъа гъол рукӀарал, асхӀабиларо простой чи гурелъулха. АсхӀабзабаца гъо бицинчӀогон теялъ, бицинчӀогон теялъ. Нилъеца, мисал, цо нилъехъе щвани, нилъеца цо группалда битӀула, дуда гьаб бихьарабищилан абун. Цоги бакӀ гъос битӀула, дуниял цӀезабула гьечӀо гьерсил. Гъоз бицинчӀогон теялъ тӀагӀанила гъол. А нилъеца щиб гьабулеб? Нилъеца хехаб хӀал дудаго гъоб лъалеблъи лъазабула дальше. Гъоб битӀарабищ бугеб, мекъабищ бугеб цӀехоларо дуца. Гъоб дудаго лъалеблъи лъазабула кинабго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьагъаб нилъеца абулеб мунагь, бокьарабха, ГӀалимчиясда нахъасан букӀа, цинги валиясдасан букӀа, лъидасан букӀа, батӀалъи цода нахъасан букӀа. Гьагъаб дуца абураб рагӀи, чан соналъ дальше инаб бугониги, нилъеда лъазе ккола гьагъаб жоялъул мунагь буго тӀоцебе, гьагъаб бицанщинав чияс гьабураб мунагь гьечӀи, гьав чиясул копилкалда бачӀинаб букӀуна гъоб. Гьеб лъазе ккола нилъеда, гьаб копилка цӀола букӀуна асул. Гъоб дальше кигӀан чан чияс бицана, копилка цӀола букӀуна. Нилъеда ккола, дица абунаха лъугьана, лъугьинчӀого. Гъоб лъугьине буго ахираталъ щвараб мехалъ. Гъолъул мисал бачунеб буго, дуца цо чиясда нахъасан гъибат гьабураб мехалъ, гьури бахъараб мехалъ, тӀамач бихъ-бихъизеги бихъ-бихъун, гӀисинал кускалги гьарун, тӀамачалъул, дуца гьорое гъоб биччараб мехалъ, дуда кӀвезеги гъол киналго тӀанчал кускал рищизе. КӀолеб рищи, кӀоларогури. Дуца определенно духъе кквезе щваралза рищула. Амма гъоб духъе кквезе щвечӀебги аралъул дальше. Гъоб жо буго гъоб нилъеца гьабулеб гъибаталъулги, бугьтаналъулги мисал. Гьагъаб дуца чан чиясухъе гъоб щванагӀан, гьасул копилка цӀола букӀуна. Гьелъ цӀодорлъи гьабизе ккола. Гьеб гъибат кутакалда нилъеца гъоб жакъа щай бицунеб бугеб? Жакъа кӀиаб рикӀкӀал буго нилъер ретӀищха? Жеги цебе Рамазан моцӀ буго. Гьелъ нилъее къваран буго кӀалалъе гӀадлуги гьабун нилъеца, щивас дидаса башлагьун. Метерис тӀасияб сон бакӀни Рамазан моцӀ кӀал кквезе дуца кквезе бугебищги лъаларелъул нилъеда. Гьаб ахирисеб нагагьлъун дир батанигилаги абун, гьаб цӀунеха кӀал. Гьаб кӀалги цӀуне, Рамазан моцӀалъул кӀалги цӀуне. Бихьули, нилъего кӀал цӀунани, гъобги цӀунула буго нилъеца. ГьечӀони, просто вакъусахун, къечоцахун унаха Рамазан моцӀалъул. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьаб тӀанчазул мисал буго, кутакалда лъикӀаб мисал буго гьаб гъибаталъеха, цӀодорлъи гьабизе ккола. Гьанже нилъеца гьаниб лъугӀинабилан, чи кӀалалде ккурунгелъул кинацаго. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал. Гьел мунагьадаса цӀунизе, мацӀги цӀунизе. Нилъеда лъала, нилъеца цӀуничӀони Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, гъов чияс данде вукӀун къисас босулеб мехалъ захӀмалъула. Гьелъ бищун лъикӀаб буго, гъоло хӀадисалда бухъе, ма ла ягӀнигьи, кколареб жо бицинчӀун те. Гьеле буго бищун лъикӀаб жо. КӀочене тоге, ма ла ягӀнигьила абула дуе кколареб жо бицунгейила. Гьагъаб жо бицинчӀев чиясул талихӀ буго. Бицунаго чиясул ахираталъ щвематинги бихьила щиб букӀунги нилъер лъалалъ. Аллагьас цӀунеги нилъердаса. Нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги мацӀги цӀунизе, нилъего кӀалалги цӀунизе, гӀибадатги гьабизе, гьеб буго нилъеда щиваса бараб буго. Гьабурасе буго, гьабичӀесе гьечӀо. Гьаб Рамазан моцӀги лъуна, бер къанщизе нилъеда лъала.